Шупашкара Раҫҫей Федерацийӗнчи Инди элчи Аджай Малхотра килсе ҫитрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Аджай Малхотра господина республикӑри промышленноҫ предприятийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ интереслентернӗ. Вӑл Промтрактор, Техмашхолдинг предприятисенче, электроаппаратура заводӗнче тата Гален пӗрлешӳре пулса курнӑ. Аджай Малхотра господина Шупашкар питӗ килӗшнӗ. Республика вӑхӑтпа тан аталанса пырать терӗ вӑл. Уйрӑмах Инди элчи Шупашкар канфечӗсене кӑмӑлланӑ. Республика Пуҫлӑхӗпе вӗсем пӗрлехи хутшӑнусем пирки калаҫрӗҫ.